Cuando estén por allí, esa la pasamos por allí, porque por la tarde. Ahora con el tiempo, mañana pero por la tarde y cuando te entras por allí. Pasa que ahorita el sol está... A mí la última vez que vine, ahí, es que así si te ponen aquí al lado. la última vez que vine me pilló allí. Entramos por allí, una foto preciosa cuando vas hacia el sur en el punto de espera. Todas las fotos bonitas salen Para cuando entren. Cuando te entran por la otra parte. y ahora no. Ahora cuando te entren, aquí del culo así tocando, la hacemos guapa también. Con el sol... ¿El sota dónde está? No le podemos dar la vuelta. Poner aquí, bueno, o aquí, en este lado, o aquí. Pues si meo y de camino me la veo. Hay también allí 295. Ahí viene una avioneta chica.